certificado de Azocaba. 40 meses de edad tiene este moro. Es un hijo de Tormento de la Virginia en Sirena de la Libertad. Su abuelo materno es clásico de plebeyo. Su criador y propietario es criadero en Guaduar y pasta en el criadero Monterrey, en el municipio de Río Negro. Monta Álvaro Atahualpa. Atención empecedreros, estamos esperando a Dulce Despertar del Encanto, del creador de Pecerera La Cumbre, Celestial de Lusitania, La Fogata de Santa Inés, de Monterrey, y a Oriana de Marichú, de los Dos Diamantes, lo mismo que a Heredad de Capri, del creador Capri. Con el número 6, lamentablemente cometió una falta descalificante que fue para sus manos, pues se metió no puede terminar la competencia, pero hay que rescatar las entradas de caballos extraordinarias condiciones de palo fino, demasiado pulido, pero el reglamento es claro y